Вӗсем пирӗн пек ҫынсемех, анчах ҫут тӗнчене илемӗпе ҫут тӗнче илемӗпе киленеймеҫҫӗ. Хӗвел ҫуттине те кураймаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем вара нимрен ытла туйма-сисме пултараҫҫӗ. 1824 ҫулта Франци ҫынни Луи Брайль куҫ курманнисем валли хӑйне майлӑ шрифт шутласа кӑларнӑ. Ҫӗнӗ ҫырулӑха пуҫарса яраканӗ 205 ҫул тултарнӑ ятпа Чӑваш наци библиотекинче кӗнеке куравӗ уҫӑлчӗ. Виҫҫӗре чухне Луи шӗвӗр ҫӗҫӗпе куҫне тӑрӑнтарнӑ хыҫҫӑн яланлӑхах суккӑр тӑрса юлнӑ. 10 тултарсан арҫын ачана Парижри куҫ курманнисен институтне илнӗ. Кунта ун чухнех ятарлӑ ҫырулӑхпа усӑ курнӑ-ха. Анчах пӗчӗкскерсене картона шӑтарса тунӑ пысӑк саспаллисене вулама йывӑр пулнӑ. Нумай ӑслӑлӑхпа кирлӗ кӗнекесем ҫитмен. Мӗн илтнине вара пуҫра тытма тивнӗ. 1824 ҫулта 15-ри Луи ҫӗнӗ мел шутласа кӑларнӑ. Пӑнчӑсемлӗ мӑкӑртса тунӑ ҫырулӑх. Вӑл икӗ вертикальлӗ ретрен тӑракан пӗчӗк путӑк пулнӑ. Унӑн сылтӑм ретӗнче пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ хисепсем, сулахайра тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ. Ҫакӑ 63 тӗрлӗ комбинаци тума май панӑ. Луи Брайль хӑй те куҫ курманнисем валли кӗнекесем, музыка произведенийӗсем те ҫырнӑ. Вӑл пурӗ те 43 ҫул ҫеҫ пурӑннӑ пулсан та ҫак кӗске вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗм вӑй-халне пӗр шелсӗр хӑйӗн пекех йывӑр шӑпаллӑ ҫынсене пулӑшма янӑ. Брайль ҫырулӑхӗпе паян та усӑ кураҫҫӗ. Тӗрлӗ чӗлхепе кӗнеке-журнал, нота кӗнекисем пичетлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех куравра ҫӗнӗ ҫырулӑх пуҫарса яраканӑн пултарулӑхӗ пирки ҫырнӑ кӗнекесем те, куҫ курманнисем валли ытти хатӗр те пур. Курав кӑрлач уйӑхӗн 21-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.